May isa nga pambaltog itinaaramid dito Barangay Bantaway, San Vicente, Ilocos Sur. Agarop alas 5 idikalman, ana aramid. Iti biktima anamwan ani Jesmark Pahardo nga agnaid medlaeng itinasao nga lugar. Tinasao nga pambaltog ket na aramid ti mismo nga sango ti pagtaengan ti biktima. Nagsagrap ti upat nga tama tinapapati nga kalibra 38. Manipod ti pinakisarsarita mi ti San Vicente Police mainaig iti daytoy a kaso. Report kanyamit ti opisina nga dati shooting incident nga napasamak di Bantaway, San Vicente. Ket insigi nga deploy dito yung tropa tayo, PNP San Vicente nga napanag-respond di area. Ket nadanon mi nga nakabulagta nga adat nga sign nga natay nga talagang da yung victim nga minagan iti Jesmark Fajardo Rola. Segun ken ni Police Inspector Racuma, insigida nga nagsurrender iti suspect ani Benito Rola iti kameng ti pulisya. Ket iti nasao nga suspect ket ulitig metlaeng iti biktima nga ni Pahardo. According to the record of the barangay kin Sayang Guseng, dato'y victim ni Jesmark ket tinanayon nga agwalwala agkarkarik DJ Balayda. To the extent nga pati DJ mother na pangtaan na ti biyag na karit. Ket tatay di kalman din nakibagamit nga nakainom man na ti biktiman, nagawid nga karit-karit manen. So dayjay ni nangkel na iti nakasango na diyan ti mismong sango ti Balayda. Ket naginalal dati sa Udijay hanan samang na tepalan di mesan suspect iti riknanan simrek di Balayda ket rimwar nga datigem na nga paltog. So dayan pinagtuganan. Iti panakasarsarita mi ken ni Police Inspector Nilo Racuma ket nalpasen iti kason tanaki areglon iti pamilya iti biktima. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.